Yeah, welcome back to the YouTube channel, man. Cameras, Donald J. Trump, pereka statement imene ikuwatsutsa Benjamin Netanyahu kuti nope, nope, nope. No problem. Titokubanga. Zimene Netanyahu sakufuna kuti Trump apange iwo akuti ife titokubanga zimenezo. So chochitika nchani. Anyway, ndina dzulo nkhani yokhuzana ndi Netanyahu kutsutsa chiganizo choti America igulitse ndege zawo ma fighter jets amene ali ma F-35s agulitse ku dziko lija la Turkey. So Netanyahu akuti yayi ife ku Middle East kunoku ife tili ndife madolo chifukwa cha ndege zimene zizi nde enanso akakhala nazo siyigwira imeneyo. So yet kumachita kuti Turkey inapanga nawo invest $1 billion mu project imene ya ndege zimene zikapangidwa. Anapanga nawo invest zizo chaba kuti anakhangara abodula kaye kuti ndege ziri kugulitsane. Actually amene agulisidwa ndege zokwana 100. So yeah, so Trump apita ku Ankara kama ku Turkey, okay, Turkey. So kumene kuli summit, kuli meeting ndithu ya NATO, akakambirana NATO pacha maiko aja anakuzanakaliza NATO. So kumene kuja Trump anakuti choyambirira ndisanakhale meeting imwe kukambira ndi maiko onse a NATO, koma choyambirira chimene ndikufuna ndipange ine ndichonena kuti ndikufuna ndikumaneka ndi president wa dziko la Turkey, Erdogan. I don't know what I'm going to Erdogan. Anyway, so after kumana ndikumene amafusidwa nkhani khuzira ndi tindege ta F-35 kuda akulu inuyo tuzamira bwino ndege za F-35 atekewa magulitsa. So Trump ayankha nthu mochimvemvemve kuti akulu why not Turkey yakhala loyal friend kwa America. Turkey yakhale ili yokhulupirika kwambiri kwa America kuposa ma friends ena amene timayembekezera kuti akhoza khala ma friends, koma Turkey yakhala nditu friend wabwinobwino. Why sitingagulitse ndegezi? Why anapanga nawo invest tiwena nthu basi tachita ndithu tikhale limodzi. Yeah, that's it. So and yeah, just listen to the guy. Well, it's a decision we're going to make. We have a very good relationship. I would think that many people, I can tell you, many people, including the people sitting right here, thinks, why wouldn't we do that? We have a better relationship with Turkey, and Turkey's been in many ways much more loyal than other countries that we think would be loyal. So, yeah, it's something certainly we would consider. It's a great plane. It's the best, currently the best plane by far. And it's certainly something we will consider, yeah. And therefore, zipeza kuti zimenezi kutsutsana ndi Benjamin Netanyahu pamene dzulo arusa statement yonena kuti no, amene anthu sakuyenera kuti agulitsidwe tindege ta F-35 chifukwa chonena kuti iwowa ndi kuti sakhaso madoloso angasizikhala ngati chimilala ku Middle East konse. Remember kuti ku Middle East konse amene ali ndi ndege za F-35 ndi kuti ndokhawa Benjamin Netanyahu kama kuti Israel. Well, for a regime infected by the Muslim Brotherhood, an extreme movement that hates America and chants death to America from that side of the spectrum, I don't think they should be given F-35s or the engines for their fighter jets, because that'll upset the power balance in the Middle East, which is ultimately guaranteed by Israeli air superiority and also by, I think, by America's sitikudziwa kuti what will happen after chingachitika nchani, koma Trump ziyankho zawo ndi zimenezo. So guys, thank you so much. Malawi and Cameras.